Ӕрбалӕууыд та нӕ къӕсӕрыл ног аз. Ног азмӕ та алчидӕр фенхъӕлмӕ кӕсы, цӕмӕй йӕм цы бӕллицтӕ ис, уыдон сӕххӕст уой. Уыимӕ алчидӕр цымыдис кӕны, цахӕм уыдзӕн йӕ ног аз, уымӕ. Скӕсӕйнаг къӕлиндармӕ гӕсгӕ 2025 аз уыдзӕн кӕрдӕгхуыз хъӕдын калмы аз. Ам зӕгъын хъӕуы, алы афӕдз дӕр кӕй хӕссы 12 цӕрӕгойы ном. Уый фӕдыл баззад ахӕм легендӕ, зӕгъгӕ, иуахӕмы Будда йӕхимӕ фӕсидт цӕрӕгойтӕм. Уыд уазал. Бирӕ цӕрӕгойты хъуыд уӕрӕх доны сӕрты ахизын, уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕн сӕ бон нӕ бацис Буддамӕ ӕрбацӕуын. Чи йӕм ӕрбацыдысты, уыдон уыдысты мыст, гал, стай, тӕрхъус, кӕфхъуындар, калм, бӕх, фыс, маймули, уасӕг, куыдз ӕмӕ хуы. Афтӕмӕй уыцы цӕрӕгойтӕ уыдысты 12 ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр балӕвар кодта иу аз, цӕмӕй дзы хицауиуӕг кодтаиккой. Ӕхсӕзӕм уыдис калм. Калм у диссаджы уӕвӕгой. Скӕсӕйнаг бӕстӕты культурӕйы уымӕн дӕттынц бирӕ хорз миниуджытӕ. Зондджындзинад, куырыхондзинад, фердӕхтдзинад, дардмӕуынаг ӕнувыддзинад. Аргъӕутты уый ӕххуыс кӕны проблемӕтӕ ӕмӕ зын хӕстӕ скъуыддзаг кӕнынӕн. Вазыгджын зын уавӕры та фӕзыны ӕххуысмӕ. Афтӕ ма йӕ бон у бацамона раст фӕндаг. Калмӕн йӕ бон у цардыл цин кӕнын, ӕхцондзинад исын чысыл ницӕй тыххӕй дӕр. Арӕхӕй фенӕн вӕййы, куыд стымбылтӕ вӕййы ӕмӕ йӕхи хурмӕ куыд фӕтавы. Реалон царды калм у тӕссаг цӕрӕгой. Фӕлӕ дзы тӕрсын нӕ хъӕуы, цӕмӕй искӕуыл фӕхӕца, йе та фӕтӕрсынӕй кӕна, уӕдмӕ уал уый фыццаг йӕхицӕн фӕтӕрсы ӕмӕ йӕм ахӕм уавӕрмӕ бакӕнынӕй нӕ хъӕуы. Калмы ас фыдӕнхъӕл макӕйы хъуамӕ фӕкӕна, уымӕн ӕмӕ уый лӕмбынӕг йӕ хъус дары, цӕмӕй йӕ алыварс ӕнцойад мачи хала. Уыимӕ ма кӕрдӕгхуыз нысан кӕны гармонийы, сабырады ӕмӕ рӕзты символ. Хъӕд та нысан кӕны размӕ цӕуын, бӕрзӕндтӕм тырнын. Кӕрдӕгхуыз хъӕдын калм у ӕнцондард уӕвӕгой, фӕлӕ йӕм уӕддӕр хъӕуы ӕмбӕлон хъусдард. Райдианы уал хӕдзары зынгӕдӕр бынӕттӕй айсын хъӕуы ивгъуыд азы ӕппӕт символты дӕр. Уымӕн ӕмӕ сӕм гӕнӕн ис смӕсты уа. Кӕрдӕгхуыз калмы аз чи райгуырдысты, уыдон сты иттӕг нысанмӕ тырнӕг ӕмӕ райсынц зондджын уынаффӕтӕ. Иттӕг хорз ӕмбарынц сӕ алыварс адӕмы дӕр. Калмӕн ис иттӕг хорз интуици, ӕмӕ йын уый ӕххуыс кӕны цауты развӕлгъау базонынӕн ӕмӕ ӕмбӕлон уынаффӕтӕ райсынӕн. Хъӕд дӕтты сфӕлдыстадон тых, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ бон у исой ӕнӕстандартон уынаффӕтӕ. Калм тагъд ӕрцахуыр вӕййы царды тагъдивӕг уавӕртыл ӕмӕ ӕнцонӕй ссары ног фӕндӕгтӕ. Йӕ нысӕнттӕ сӕххӕст кӕныны тыххӕй калмы азы гуырд адӕймӕгтӕ арӕх свӕййынц лидертӕ ӕмӕ дзырддзӕугӕтӕ. Сты тынг амбициозон ӕмӕ нысанмӕ тырнӕг. Цӕттӕ сты разӕнгардӕй кусынмӕ, цӕмӕй сын царды ӕнтыстытӕ уа. Уыимӕ уыдон зонынц сӕ хъуыдытӕ ӕндӕртӕй ӕмбӕхсын. Уый фӕстӕ йын хъӕуы комфортон уавӕртӕ саразын дӕр. Хӕдзары хатӕнты хъӕуы сфӕлындзын дидинджытӕ ӕмӕ ирд кӕрдӕджытӕй. Калмӕн ӕхсызгон уыдзӕнис, йӕ хуызист куы фена ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуыз къӕлиндартӕ, къухсӕрфӕнтыл, афтӕ ма статуэткӕтӕ ӕмӕ цырӕгъты хуызы дӕр. Калм иунӕгӕй цӕрын нӕ уарзы, уымӕ гӕсгӕ йӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрвиты йӕхи хуызӕттимӕ. Уӕдӕ ног азыл ӕмбӕлгӕйӕ хайад исут сымах дӕр хъазтизӕрты. Уыдон гӕнӕн ис саразӕм хӕдзары, кафейы, рестораны кӕнӕ уазӕгуаты. Сӕйраг у, цӕмӕй йӕ алыварс уа хъармдзинад, хъӕлдзӕгдзинад ӕмӕ кӕрӕдзимӕ та уарзон ахаст дарын. Калмы азыл ӕмбӕлгӕйӕ, хуыздӕр у зӕрдӕмӕ тынгдӕр цы цӕуы, ахӕм уӕлӕдарӕс скӕнын. Хуыздӕр у калмы царм зӕрдыл чи лӕууын кӕна, ахӕм хуыз. Гӕнӕн уӕвгӕйӕ, дарӕсы хуызтӕ хъуамӕ уой алыгъуызон, уымӕн ӕмӕ кӕлмытӕ дӕр сты ӕндӕр-мӕндӕр хуызӕттӕ. Фӕлӕ уӕддӕр хуыздӕр у кӕрдӕгхуыз дарӕс, уымӕн ӕмӕ аз у кӕрдӕгхуыз хъӕдын калмы аз. Ирд хуызтӕ чи нӕ уарзынц, уыдон гӕнӕн ис равзарой фӕлурс, ӕхсырхуыз ӕмӕ морӕхуыз дзаумӕттӕ. Алы хӕдзары дӕр фынг кӕм ис, уый у сӕйраг бынат. Йӕ алыварс ӕрвитӕм мах нӕ бӕрӕгбон. Фынгыл хъуамӕ уа фаг зайӕгойтӕй конд ацаходинӕгтӕ, салаттӕ, халсартӕ, маргъы кӕнӕ та хуыйы фыд. Фынгыл ӕрӕвӕрын хъӕуы коктейльтӕ дӕр. Ногазон бӕрӕгбоны хорз рӕстӕг у лӕвӕрттӕ кӕнынӕн де ввахс адӕймагӕн. Уӕдӕ цӕмӕ нхъӕлмӕ кӕсӕн ис калмы азӕй? Ӕмбӕхсинаг нӕу, калм йӕхи арӕх кӕй батыхсын кӕны ӕмӕ ивындзинӕдтӕ кӕй ӕрхӕссы. Гӕнӕн ис, ӕмӕ дын маст дӕр скӕна. Ӕмӕ уӕд ӕнӕрцӕугӕ нӕ вӕййынц уӕззау фӕлварӕнтӕн ӕмӕ катаклизмӕтӕн. Уыдон гӕнӕн ис ӕмӕ рцӕуой азы фыццаг, ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм хай. Уыцы рӕстӕджы хъӕуы къӕрцхъусдӕр уӕвын, бахъахъхъӕнын хъӕуы ӕнӕниздзинад ӕмӕ хӕдзары бӕркад. Иннӕ рӕстӕджыты гӕнӕн ис ӕхцондзинад исат цардӕй. Калмы азы хорз фадат ис цард цӕхгӕр фӕивынӕн, ӕвзонг адӕймӕгтӕн ӕвзӕр нӕ уаид цардӕмбӕлттӕ ссарын. Афтӕ ма ӕнцон рахизӕн уыдзӕнис ӕндӕр куыстмӕ ӕмӕ ног фатеры бацӕрынӕн. Тӕссаг у хыл кӕнын ӕмӕ конфликттӕ ӕвзӕрын кӕнынӕй дӕр. Фӕлӕ уӕ зӕрдыл дарут, быхсындзинадӕй кӕй ис рамбулӕн. Калм тынг ӕмхиц у цыкурайы фӕрдыгмӕ дӕр. Чидӕртӕ федтофтӕ дӕр ахӕм ӕрдузы кӕлмыты боййӕфтой, мӕ дам, хъозыдысты цыкурайы фӕрдгуытӕй. Мӕ дам, тохъумӕ сисой сырх хъуымацы гӕппӕл, кӕннод дам цъӕх хъуымацы гӕппӕл. Мӕ дам, комы раз рыппорой, ком дам уый куы фены, уӕд уайтагъд дам аласы цыкурайы фӕрдыг уым баззайы мӕ сис йӕ. Уыдис ахӕм хабӕрттӕ дӕр ма калмы скъуыхтӕ кодтой, хатыр бакӕнӕд, фӕлӕ-иу йӕ дзыхӕй ивӕзтой мӕ-иу хъӕлӕсӕй дӕр сыфтыдтой цыкурайы фӕрдыг. Фӕлӕ мын мӕнӕн иу информатор Мӕргъион уыдис, уый дӕр ныр госнол, фӕлӕ мын уый афтӕ дзырдта, цыкурайы фӕрдыг дам хуыздӕр у мӕ дам ӕй нӕ хъӕуы тыххӕй исын колмӕй. Хъуамӕ дам ӕй йӕхӕдӕг ныууадза. Ахӕм цыкурайы фӕрдыг дам хӕссы фыдбылыз. Мӕ дам хуыздӕр у хуымӕтӕджы дӕхӕдӕг куы ссорай кӕнӕ дӕ ком куы ныууадза, мӕ дам ком куы ныууадза йӕхӕдӕг уӕд. Калм ирон мифологийы дӕр сӕрмагонд бынат ахсы. Уый арӕх ӕмбӕлы адӕмон аргъӕутты. Фӕлӕ калм ӕмӕ адӕмы хсӕн стыр ӕнӕууӕнкдзинад кӕй равзӕрд, уымӕн дӕр ис йӕхи аххосӕгтӕ. Легендӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй иу хатт иу хохаг фыййау бонрӕфты йӕ фос дардта лӕгӕты. Йӕхӕдӕг дӕр йӕ фӕллад уагъта уӕм. Иу хатт кӕсы, ӕмӕ лӕгӕтӕй рахылд калм, фыййауӕй амарынмӕ хъавыд, фӕлӕ йӕ фӕнд аивта, хъӕдын къусы йын ӕхсыр ркодта. Калм ӕхсыр куы банызта, уӕд йӕ дзыхӕй раппӕрста сызгъӕрин ӕхца. Лӕг тынг ныццин кодта ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ алы бон дӕр хъӕдын къусы калмӕн ӕвӕрдта хсыр. Калм-иу ӕхсыр куы банызта, уӕд та-иу йӕ дзыхӕй сызгъӕрин ӕхца раппӕрста. Иуахӕмы фыййау ӕсфӕнд кодта калмы амарын. Цӕй йӕ хуымкъком ын фехалон ӕмӕ ӕппӕт сызгъӕринтӕ дӕр мӕн не сты, зӕгъгӕ. Ӕрлӕууыд фыййау калмы хуыккомы раз, хъахъхъӕны йӕ. Калм куы рацӕйхӕлд, уӕд ӕй лӕдзӕгӕй ӕрцавта ӕмӕ йын йӕ къӕдзил ахауын кодта. Калм аирвӕзт ӕмӕ йӕ хуыккомы абырыд. Уыцы цауы фӕстӕ фыййау йӕ ныфс нал бахаста лӕгӕты размӕ бацӕуын. Калм йӕм тынг смӕсты ӕмӕ базыдта фыййау, калммӕ, зӕгъгӕ, йӕ маст исдзӕн. Йӕ фосы ривӕды бынат уымӕ гӕсгӕ аивта. Калмӕй ссардта ӕмӕ йын йӕ сывӕллоны авдӕнмӕ ныххурх кодта. Ай мын мӕ фосы дӕр фӕцӕгъддзӕн, зӕгъгӕ. Фыййау сфӕнд кодта йемӕ бафидауын. Ӕрбацыд фыййау, калм кӕм цард, уыцы лӕгӕтмӕ. Калмӕй куы федта, уӕд ӕй фӕрсы: Цӕмӕ ма ӕрбацыдтӕ, цы дӕ хъӕуы? Фӕрӕдыдтӕн, ӕмӕ мын ныххатыр кӕн, дзуры йӕм лӕг. Не хсӕн фидыд никуал уыдзӕн. Ӕз мӕ къӕдзилыл хъуыды кӕнгӕ, мӕ маст никуы ферох кӕндзынӕн. Ды та дӕ хъӕбулыл сагъӕс кӕнгӕ, де нӕуынондзинад никуы ферох кӕндзынӕ. Ацу ӕмӕ дӕхи хъахъхъӕн. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ уыцы фыдӕхы ӕнӕууӕнкдзинад цӕры калм ӕмӕ адӕймаджы хсӕн абоны бонмӕ дӕр. Нӕ фыдӕлтӕм цъӕриттӕм уыдис, сын роджы уыди кӕлмытӕ. Мӕ сӕ къус кӕлмытӕ уыдысты бынаты кӕлмытӕ, уыдысты фусы тыххӕй. Мӕ иу сын кодтой куывд. Мӕ сӕ куывды рӕстӕг уыди сӕрды июны мӕйы, афтӕ йӕ 15 ссӕдз мӕйы онг. Иу сын скодтой бӕгӕны, скодтой сын зыкка, кӕрзынтӕ. Нӕ фыдӕлтӕ иу сын ӕргӕвстой, уӕрыкк дӕр-иу сын ӕргӕвстой. Мӕ сын скуывд кодтой, мӕ-иу сын уже стӕй куы скуывд кодтой, уӕд-иу стӕй иу цалдӕр боны ма-иу равдыстой сӕхи, стӕй-иу уже нал равдыстой, бамбӕхстысты-иу. Ӕз мӕхӕдӕг рыййӕфтон джихауи, уже мӕ фыдмӕ мӕ мад-иу сын, уыдон дӕр-иу сын кодтой, фӕлӕ сын кусарт-иу нал акодтой. Скодтой-иу сын зыкка уыдон дӕр, бӕгӕны-иу сын сфыхтам. Мӕ сын уыдис нӕ хӕдзары бын гыццыл афтӕ магъзтгонд мӕ къусы уыди, комнатӕ уыдис, уӕд-иу сӕ къускытӕ хуыдтой, гыццыл афтӕ шкафчикгонд. Мӕ-иу сын ам бавӕрдтам сӕ зыкка, сӕ бӕгӕныйы хай. Мӕ-иу уыдон куыд мӕнӕ уыдон сӕ хай уыдысты, афтӕ-иу уыдысты. Ӕз-иу мӕхӕдӕг ӕрыййӕфтон бынтон гыццыл сывӕллӕттӕ уыдысты, ӕмӕ скъоламӕ дӕр-иу нӕ цыдыстӕм, афтӕмӕй. Мӕ джиро бырыди, бырыдысты федтой, мӕ джиро бырыди, мӕ иу нӕ хӕдзары бахизӕны къӕсӕрыл хуыссыдис бонизӕрмӕ райсоми хур куы скасти, уӕд иу рабырыди, мах йӕ цуры хъазыдыстӕм, сывӕллӕттӕ ралис-балис кодтам, йӕ сӕрты дӕр-иу хызтыстӕм. Мӕ-иу стӕй уже хур куы аныгуылди, уӕд-иу фӕстӕмӕ бабырыди сисы мӕ-иу бамбӕхсти сӕ. Ӕз ма хъуыстон, что-иу сӕ мӕ дедушка мӕ мӕ дедушкайы хо къухмӕ дӕр истой. Сӕ къухтӕм-иу сӕ истой, мӕ-иу сӕ афтӕ дӕр ма уыдис раджы, уый ӕвӕццӕгӕн мӕ дедушка дӕр ма гыццыл сывӕллон уыдис, мӕ уый фыд. Мӕнӕм хӕдзармӕ дӕр бырыдысты, хӕдзары дӕр дам-иу уыдысты. Мӕ Мӕ хайыр сосрост у, фӕлӕ дам-иу мӕнӕй афтӕ случай дӕр разырдтой, что сывӕллоны авдӕны бабастой мӕ сӕхӕдӕг хуым кӕнын мысыдысты. Мӕ сывӕллон куыдта, куыдта, куыдта мӕ дам калм бабырыдис мӕ йын йӕ къуди йӕ зыхы дам ныттъыста. Мӕ сывӕллон банчади, ӕви додта мӕ сывӕллон банчад мӕ дам ын лӕууыди. Рабыр-бабыр кодтой, афтӕ хӕдзары дӕр-иу песы суг дӕр дам-иу уыдысты, уый тыххӕй дам-иу нӕм бирӕ уазӕг куы цыди, уӕд-иу сӕ куы федтой, уӕд дам-иу сӕ фӕтарстысты, сӕ алчи нӕ ид кӕны мӕ сӕ дам иу ралыгъдысты, куы сӕ федтой, уӕд. Фӕлӕ сӕ махӕй нӕ дам сӕ тарстыстӕм, ӕз мӕхӕдӕг дӕр сӕ нӕ тӕрсын. Стӕй уже цъӕрит ссардыстӕм, мӕ уырдыгӕй куы ралыгъдыстӕм, ӕд сын ед нал кодтам. Тынг сӕ нал ӕрхъуыды кодтам. Мӕ разӕгъӕлыстысты, бирӕ мӕ мӕнӕ уонил мӕ росыдыстӕм сӕрынмӕ мӕ уыйонг дӕр нӕм ӕрсыдысты, уыйонг дӕр рабырыдысты, дыууӕ хуызоны нын уыдысты. Саутӕ мӕ афтӕ коричневый гъустӕ, сӕ хъустӕ уыдысты буртӕ. Мӕ сӕ уымӕй мах нӕхӕдӕг зыдтам. Безобидный кӕлмытӕ уыдысты. Нӕ хъыгдардтой никӕй. Зыдтой, что сӕм Шыкуройы фӕрдыг дӕр уыдис, фӕлӕ уый махмӕ никуы ӕрбахаудта. Мӕ дедушка, мӕ фыды фыдтӕ-иу ӕй уыдтой, куыд-иу сӕм уыдис, ӕви, фӕлӕ махмӕ къухмӕ не рбахаудта, никуы нӕ нӕм уыдис. Куывдыгӕй куы ралыгъдыстут, уӕд уын амы бынат дзӕбӕхӕн фӕци? Уже нӕ бынат куы раивтам, мӕ куы рацыдыстӕм, уже ус кӕлмытӕн дӕр куы нал куывтам, уӕд нын нал хорзӕн нын нӕ фӕцис. Ӕвзӕрдзинӕдтӕ ныл бирӕ ссыдис. Фӕлӕ уым ӕппындӕр ницӕмӕй тыхстыстӕм. Нӕ сӕрды нын, нӕ бӕркадӕн дӕр нын тынг ӕххуыс уыдысты. Стӕй уырдыгӕй куы рацыдыстӕм ӕмӕ нын уже уым куыд хорз сӕрдыстӕм, афтӕ нын уже онилын нӕ сӕрд дзӕбӕх нал нын уыдис. Ерысы куыстон ахуыргӕнӕгӕй мӕм дыууӕ хъуджы уыди, ӕмӕ къулы скарстон тынг къулы, тынг бӕрзонд. Мӕ дзы уыдис къӕдзӕх, ӕстӕр къӕдзӕх. Мӕ мӕ фӕндыдис афтӕ къӕдзӕхы акӕсын. Ӕндӕр разы сычъитӕ нӕ кӕм уыдисты хъӕддаг цӕрӕгойтӕ. Афтӕ тигъмӕ ныггуыбыр кодтон мӕ мӕ риу тигъыл уыди. Мӕ калм асырӕзта Мӕ буарӕй къӕдзӕх астӕу, дур астӕу. Ӕмӕ сигнал мӕм кӕны, суаздонмӕ, суазмӕ. Фӕлӕ ӕз нӕ уынын, мӕ мӕ уый уыны. Мӕ хъӕр кӕны, ӕхситт кӕны, ӕхситт. Ӕхситт мӕм кӕны, ома суазмӕ. Ме ӕз нӕ уыдтон, афтӕ ӕнхъӕлдтон, дзӕбидырты еду хъӕлӕбасы дӕр. Ӕмӕ мӕн афтӕ слӕууыд, ардыгӕй мӕн афтӕ слӕууыди, афтӕ, афтӕ мӕ тылмӕ, хъуамӕ тылы ныццӕвон, фӕлӕ мӕ нӕ цӕвы. Мӕм афтӕ ӕхситт кӕны, ӕхситт кӕны, мӕ афтӕ, афтӕ кӕнын, афтӕ кӕнын. Афтӕ фӕкодтон мӕ тӕккӕ сӕсы комкоммӕ. Афтӕ фӕкодтон ӕмӕ мӕ куы февӕрди, уӕд къӕдзӕхӕй йӕхи аппӕрста. Мӕ нал ауыдтон стӕй, атылди взӕронмӕ. Нӕ мӕ ныццавта. Зыдта йӕ, ӕз ӕй нӕмынӕн уый. Уый фидарӕй зыдта. Ме мстӕй куы бафӕкомкоммӕ дӕ фегъд кодтон мӕгуыр. Фидар зыдта фидарӕй, нӕ мӕ уыны мӕ барӕй нӕу, барӕй нӕу. Ӕви федтон мӕхи цӕстӕй. Ныр мӕнӕй лоскӕмыты кой кодта, уыдоны дӕр федтон. Ӕртӕмбӕлӕс иу сты иу ран хӕдзары фарсмӕ, стӕй-иу хӕдзармӕ дӕр бабырыдысты, пецы бын-иу схуыссыдысты, мӕ хъыг ничи дардтой ӕппындӕр. Мӕ фыды фырты хӕдзары уыди кӕлмытӕ. Мам ничи ссарди, алырдӕм алыгъдысты. Мӕ кӕлмытӕ баззадысты хӕдзары, хӕдзары фарсмӕ. Мӕ сын бынат уыди, мӕ уырдӕм бабырыдысты. Мӕ стӕй-иу дарддӕр-дарддӕр рацыдысты, мӕ сӕ бынат ивтой, мӕ-иу сӕ тымбылӕй баййӕфтон. Иу хсӕз авд-иу уыдысты, иу ран хуыссыдысты. Мӕ та стӕй ӕндӕр ран, стӕй ӕндӕр ран сӕхи сауагуырдтой вӕттӕн. Ӕй федтон мӕхи цӕстӕй. Вӕттӕн кӕмдӕр цыдӕр ирдӕ дӕр. Калм ӕмӕ адӕймаг раздӕр хӕлар кӕй уыдысты, уымӕн ма ӕвдисӕн у, цирчы адӕймагимӕ куыд фӕхъазы, уый дӕр.